Lero pa Nyasa VoiceBox, bambo Innocent Mutholo aka The Game Changer abwera ndi nkhani zingapo, koma nkhani yayikulu imene abwera nayo ndiyonena kuti kalankhulidwe kena komanso zichitochito zina za akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party zikuonetseratu kuti chipanichi chili ndi mantha ndi a Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani chawo cha Democratic Progressive Party. Nkhani ina, Innocent Mutholo akufuna kulankhula ndi ma activist anzawo kuti ayi, asatsogoze ndalama pomanena zinthu, kufalitsa zinthu kapena kuti kufalitsa nkhani zabodza zimene iwowo alibe nazotu umboni. Komanso akufuna kuwauza ma activist anzawo kuti ayi, asamangolubwalubwa kumanena kuti Amalawi tikalembetse mavoti, chonsecho iwowo ngati ma activist asanakalembetse mavoti, yakuti activist wanzeru ndi amene amapita kukalembetsa mavoti asanabwere pa air kumauza Amalawi kuti akalembetse mavoti. Ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box lero pa 24 January 2025, ndipo Innocent Mutholo akamaliza, chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Choyambirira ndikupaseni moni, amayi ndi abambo, Amalawi anzanga konse kumene inu muli. Ndimati mtero kuti ndiyambe ndi malangizo maka kwa ma activist anzanga. Choyamba ndimati ndikupempheni, abale anga, kuti tiye tigwire ntchito yathu mwa u professional and tidziwe kunena kuti timati tikayankhula ife, dziko la Malawi limamvera. Amalawi ochuluka kwambiri amati akamva kuti auja atulusa audio, amamvera ndipo amazikhulupirira zimene timayankhula. Tiyeni tipewe bodza, tiyeni tipewe mchitidwe oti andale azitipasa ndalama, muyipise wakuti wakuti, undikongolese ine, cholinga chonena kuti akhale ndi mulalo pa ground pa. Tiye tipewe mchitidwe ngati umenewo. Zinthu zimene tilibe nazo umboni, tiye tizipewe. Chachiwiri, ndimati ndilangidze ma activist anzanga kuti palibe chanzeru kumangofuula nkumaliyankhula dziko, ndikumaliphunzitsa dziko, ndikumalilangiza dziko, tiye tikalembese mavoti, pamene iwe ngati activist sunakalembese voti. Ndimafuna mtero kuti ife tikhale pasogolo ndi chiphaso chathu chokavotera, ife tikhale nacho chokavotera, chifukwa palibe chanzeru kumangofuula, kumangobwebweta, kumangolumphutuka, koma sunakalembese voti. Ndimati mtero activist wina aliyense amene ali muno mMalawi ndi amene muli kunja koma mutha kukwanisa kuzalembetsa voti, koma simunakalembetse, mungokhalira kulongolola, mtero kuti ndinu zisilu ndi anthu omvetsa chisoni. Ndipepese poyankhula choncho fa Amalawi tikumva kupweteka, dziko likuzunzika. Ife timazitenga anthu oyankhulira anthu, timazitenga ngati mabusa ophophera anthu ku msipu wabwino, koma tilibe ndodo yowaphophera anthu ku msipu wabwinoko, chifukwa nthawi yomwe tafikayi, ndodo yowapulumutsira anthu ndi voti yathu. So ngati iwe ukuzitcha kuti ndiwe activist, umayankhulira Amalawi, umawaphunzitsa Amalawi, umati ukayima dziko limamva kuti auja ayankhula, koma sunakalembese vote, ndibweretse, ndiwe chisiru cha munthu komanso munthu amene ukukolezera mavuto mdziko lino la Malawi. Ndimafuna ndingotero, koma ndichenjeze kotheratu mchitidwe omati uja akupaseni ndalama nde muyipiseni wakuti wakuti, zinthu zimene mulibe nazo umboni. Kodi amene mukumuyipisayo atapita kukakusegulirani mlandu, amene akupasani ndalamawo adzavomera kuti anakuwuzani ndiwo kuti muyipiseni mukadzaulula? Nanga ngati simunaulule, muzaperekera umboni ona pa zimene mwaliuza dziko? Chimene chitikuyeneka tonse, inu ndi ine ma activist, tichenjere nacho. Tisalole andale atigwirise ntchito. Ma activist ambiri munagudwa, munapasidwa ndalama, ena muli pa business chaona kuti ngakhale wamisala atanena kuti ndilengedzere business yanga kuti wamisala wakuti amapezeka pakuti, ndiye kuti muyankhula, simukuzisungiranso ngakhale ulemu wanu, mungobwebweta. Amalawi akukudandaulani kuti munaluza direction kalekale. Mukumangopasidwa ndi anthu ena, yankhula chakuti, yankhula chakuti, pa zolinga zoti nomwina mwake basi mungochukisa mayina anu, osati kuthandiza Malawi. Komabe ndimafuna ndikuwuzeni, mukalembese voti. Activist wanzeru akhale ndi chokavotera. Chimenecho ndechoyambirira chimene mafuna kuti no ndilangize ma activist anzanga. Pambali pa chimenechi, nzika ina iliyonse ya dziko lino la Malawi, amene muli kuno ku Malawi, chinsinsi ndi mayankho amavuto amene tikumana nawo mdziko lino ndi kukalembesa voti. Tere tonse amene sitinalembetse, ngati mwayi ndi kuthekera kulipo konena kuti titha kukalembesa kankutali kaya ndi pati, kupewa kudzapitirira ndi ulamuliro oyipa, wankhanza, wakupha, wokuba, onyansa, wopanda democracy, okhapa zigawenga, mukalembetse voti. Nditero ine Game Changer. Chinthu chachiwiri, ndimafuna ndiwauze amene akudzitcha kapena amene amatchulidwa kuti ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party, Mayi Jesse Kabwira, amene mwina mobalalika kapena sindiudziwa ndi misala kapena anamwa mowa wanji kapena mwina ali ndi vuto la kaganizidwe ka ubongo. Komanso tidziwe Amalawi kuti zimene amayankhula Akabwira sizimachokera mkamwa mwawo, amachita kuuzidwa ndi mabwana awo. Ndiye muchifunse kuti kodi bwana wa Akabwira ngati mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party ni ndani? Chifukwa iwowo ngati amadziona kapena ngati Amalawi amaona kuti iwowo chotuluka mkamwa mwawo yayankhula ndi MCP, ndimafuna mtero kuti posachedwa pa amayiwa, kaya nakhuta chani, kaya ndi kuthokoza unduna umene angopangiridwa kuti adyereko ndalamawu, kaya ndi chani, anayankhula mozimbidwa. Kwathu timatero, mozimbidwa, ndikumayankhula kuti yayi, tifuna titengere chipani cha Democratic Progressive Party ku a ICC, kunena kuti no, chikuzunza Professor Arthur Peter Mutharika. Bwanji chikulola kuti APM awin aime? Ndimafuna nditero ndiwauze mayi Jesse Kabwira kuti Professor Arthur Peter Mutharika anamufuna ndi amene akumufuna ndi Amalawi. Chipani cha DPP chinangopasidwa mawu ndi mamiliyoni a Amalawi kuti ife ku chipani cha DPP ko sitifunako munthu wina, tikufuna Professor Arthur Peter Mutharika. Poyang'anira zinthu izi, muulamuliro wake anthu amapanga mademo osakhapidwa, democracy inali 100%. Muulamuliro wake Amalawi, mafuta a galimoto anali pena paliponse ndipo otchipa mtengo. Muulamuliro wa mkulu ameneyi, sopo wa Nima anali 70 kwacha osati 800 kwacha. Shuga anali pa 300, 400, 600 kwacha osati pa 4000. Chimanga muulamuliro wache mkulu ameneyi chinali pa 7000, 6000 osati 75,000. Muulamuliro wa mkulu ameneyi fetereza anali pa 20,000, odula kwambiri 24,000 osati pa 150,000. So dziko la Malawi, mafumu, anthu a mipingo, anthu osiyanasiyana, amabizinesi ndi amene anachiuza chipani cha Democratic Progressive Party kuti ife tikufuna Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo anthu amapita kukalira, kugwada pansi pa mapazi ake kufikira anavomera pempho la mafumu, pempho la anthu azipembedzo, pempho la anthu amabizinesi, pempho la anthu amene amapindula ndi mapulogalamu osiyanasiyana ngati subsidy program, ngati Malata Cement subsidy, ngati MASAF 4, zambiri. Kuchipa kwa zinthu, zinthu zinali bwino, democracy, anthu amapita pansewu kupanga mademo, kubwerako popanda kuti akuti akhapidwa, popanda kuona zigawenga zitaguliridwa zikwanje zikukhapa nzika za dziko. Ndimafuna ndiwauze Akabwira kunena kuti inu ndi mabwana anu a MCP amene akutumaniwa, Mukuoneseratu kumbwambwana. Komanso let me remind you, maybe you forget, ino MCP, kunena kuti no, mene amayima 1994 Dr Hastings Kamuzu Banda kuti apikisana nawo, anali ali ndi zaka 93. Bwanji sanakhale pansi? Mapurezidenti ambiri pa dziko lapansi akuyimirira pa mpando wa upurezidenti ali ndi zaka zoposa 90. Malamulo akuwalola kutero ngati ali ndi mphamvu ndi kuthekera kotero. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti izi zikutanthauza ku dziko kunena kuti no, mantha onse achakwera, mantha onse MCP, mukuona kunena kuti pa 16 pano palibe zina lina m'Malawi muno, palibe munthu wina aliyense amene m'Malawi muno tikumukonzekera oposa Professor Arthur Peter Mutharika. Maganizo anu akuoneseratu uchitsiru, akuoneseratu kunena kuti Mulungu wakusekani maso ndi nzeru. That's why mungobweresa zinthu za uchitsiru mbwerera. Koma ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti chimene akuopawa, akudziwa uchitsiru matuvi amene atinyera ife Amalawi. Ndimafuna nditero, ndilisimikizire dziko, ngati tikufuna kuti tidzaone zigawenga zimakhapa anthu zija zitambwandilidwa ndi kumakaseva, kumakakanda kundendeku, yankho ndi kudzavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Ngati tikufuna ife kuti tidzadziwe zenizeni zakugwa kwa ndege imene inakhapa, inapha SKC ndi anthu ena 8, yankho ndi kusintha boma. Ngati ife tifuna kudzadziwa zigawenga zimene zinaphwanya magalimoto awo anthu ndi kukhapa anthu kumbowe, yankho yake ndi kuvotera Professor Arthur Peter Mutharika. Ngati tifuna ife kuti zinthu mdziko lino zisinthe, tili ndi munthu wa experience amene anakhalapo mu ofesimo, amene amadziwa kachidwe ka zinthu, amene nthawi imene amabwera ataononga mayi Joyce Banda, ife timanena kuti palibe chingasinthe, palibenso kuti tingabwerere, zaonongeka, zaonongeka. Koma tinaona inflation ikubwereranso pabwino, tinaona madollars akupezeka, tinaona mabizinesi atayamba kuyenda, tinaona nyanja yathu ya Malawi itatetezedwanso, tinaona zambiri, ngakhale chuma cha dziko chikuyenda, zinthu titayamba kugula pa mitengo yabwino, zitayamba kutheka, mabizinesi akuyenda, anthu titasidwa m'magulu osiyanasiyana potengera ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Tinaona ma technical colleges akusegulidwa ochuluka. Timati titero kunena kuti mayi Jessie Kabwila, zimene mukuganiza dzi, tikudziwa Amalawi kuti nkhani ndiyongofuna kumusekereza mkulu amene. Ndimafuna ndiliuze ziko kuti muzifunse chifukwa chani MCP sikulimbana ndi Akabambe, chifukwa chani MCP sikulimbana ndi Atupele Muluzi, chifukwa chani MCP sikulimbana ndi Achihana, chifukwa chani MCP sikulimbana ndi mayi Joyce Banda, chifukwa chani MCP kungolimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ikudziwa bwino kunena kuti no, panopa boma lilapita. Ndimafuna ndikuuze na Malawi kunena kuti mayankho amafunso anu pa boma ili lero sangapezeke, chifukwa chonena kuti amati akakhala pa nkhate samapheka. Kwachitika nyansi zambiri, zindalama zabedwa, fetereza wathu ndalama zimakasidwa kubushara, anthu kumagawana fetereza wathu, ndalama zimakasidwa ku pharmacy, anthu ndikumagawana. Mayankho azonsezo, akagawanagawana nkumamanga zimalodge msalimamu, kumagula manyumba ku Dubai, kugula chani, kwasagula maakaunti amadollars maiko akunja, yankho ya zimenezi akudziwa kuti no, ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene Amalawi akumufuna. So ndimafuna ndiwauza Kabwila kuti maganizo a chipani chanu sangatheke, chifukwa APM akuyima osati chifukwa cha DPP kapena chifukwa cha ndani, koma chifukwa cha Amalawi ochuluka amene akuzunzika, not a DPP okha, not a MCP okha, not achani, koma Malawi wina aliyense kuphatikizapo amene mukuatcha kuti MCP, akulira, akumva kupweteka dziko lino la Malawi, right? Ndimafuna nditero, ndiluze dziko la Malawi kunena kuti ngati dziko, tiyeni maso athu ayang'ane kusogolo, tiyeni tisaope, tiyeni tisabwerere mbuyo, tiyeni tisakhumudwe. Masiku ayandikira, koma mukhale ndi chiphaso chokavotera. Ndimafuna nditero kuti nozafika paja poma mukakamiza munthu kuti iwebe zipita pa MBC pa uzinenabe kuti ndine m'bale wawo Mutharika. Uzinenabe kuti amene aja ndi achimwene anga, amene aja ndi oyipa, amene aja kanika kundisamala. Usanazisamale wekha bwanji? Nzeru zikupangidwa zambirimbiri, koma zosonyeza kuti mbwerera. Achimwene, ubale sitimakakamira, ukakanidwa umangovomereza. Komanso ubale ukuutenga patukuukakamira, saena usakuudziwa ubale, palibe osaudziwa ubale, munthu umaudziwa. Ndengati wakanidwa, ukakamizwa. Chodabwisa Malawi nchona kuti no amene akuonekera pasogolo kunkakamiza munthu kuti iwebe zinena kuti ndine m'bale wawo Mutharikawa ndi anthu a MCP, osatinso mwina mwake abale ake omwe. Kodi masa zachibale zimakambidwa kumudzi? Kodi masa zachibale, kodi zachibalezo zaoneka pano pamene tayandikira masiku miyezi 7 yoti tikavotei? Nthawi zonse Thobuyi anali kuti? Andi akupita pa MBC, pa MBC po bwanji sakulolapo kuti apite pa Mutharika aoneke pa misonkhano yawo? Bwanji sakulola kuti apite pa Kabambe, kaya ndi ndani, aonesepo misonkhano yawo? Akumulola Thomwi pa zifukwa zotani? Ati aononge dzina la Professor Arthur Peter Mutharika, zimene sizingatheke. Kamundimvesesa bwinobwino Amalawi. So ndimafuna kunena kuti ndikuwuzeni a Jessie Kabwira kuti inu tapitani kwa ACC ko, kwa ACC ko, musatidwa ndi dziko la Malawi, ndikukawuza ACC wo kuti kodi zikatere zimati bwanji? Fa president uyu watipangira izi, wapanga izi, wapanga izi, wapanga izi, watipha, wationonga, mutithandiza bwanji? Osati mbwerera. Kodi mugaze ngati ICC ndi bwalo la masewera loti mutapitako basi mitu yanu sisi litadyekadyeka ndikumakayankhula zanu mbwerera kumene kuja? Ndimafuna ndikuwuzeni, ngati mutakhuta, mutasangalala kwambiri ndi unduna wanu umene uthe posachedwa pawu, ndimafuna ndikuwuzeni, musalowe kutali, musalowe kutali. Tazingobani, tazingodyani, masiku asala miyezi 7 yokha basi. Ine paja ndi game changer, sindimaopa wina aliyense. Pomalizira Amalawi, mmawa wa siku la lero ndimafuna muimve nkhani iyi, ndiyopsa kwambiri, komanso mukuyeneka kuti Amalawi muitenge mwa serious, ndipo ndikhala ndikuyankhula now and again. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti MCP kuyesesa kukambirana kupanga mafilimu ndi zipani zina ngati UTM, ngati UDF, kuwauza kunena kuti no, mwime panokha, musalole kupanga mgwirizano ndi DPP, osavomera zimenezi. Zisilu zinaye kumene kuzayamba kumakomedwa ndikumanena ndikuti ife tima patokha. Chabwino, nthawi sinafike, nthawi idakali kutali, koma ndimafuna ndikuwuzeni inu Amalawi, mukangomva kuti tayamba sopano kampeni, migwirizano yachitika, ndipo pali chipani china mwa zipani zimene ndikutchula, ka UTM, kaya UDF, kaya PP, anthu amene akuti ayima paokha, ziwani kuti cholinga chake sikuti iwo akukonda ziko iya, akufuna agawe mavoti, chifukwa zipani zimene ndikutchulazi azisogolerachi akuchokera ku Southern Region. Ndiye chimene akufuna MCP ndichonena kuti anthu aku Southern Region mukakhala zisilu, anthu aku Eastern Region mukakhala zisilu, anthu aku Northern Region mukakhala zisilu, muzawapasa mavoti, mavoti amene mukanawapasa a professor kuti tiomboke mu mchitidwe onyansa uwu apunguke. Kamunimvesesa kaya pamenepa? IMCP ndale zimene akupanga, kuziwa kuti zipani zonse sizigwira nawo ntchito, zipani zonse zikuwakana, and kuti ife tikwanise tiauze kuti chabwino, mukakhala ndi ife, inde zona muipa, mukhala ndi mbiri ya chipani cha magazi, anthu azikuonani uchigawenga, azikuonani usataniki, koma kuti musakhale ndi ife kapa musaonekere, dzindalama ndizi, kaimeni panokha. Chima ife tifuna nchonena kuti no, ngati APM akanapeza mavoti 10 pa polling station, ndiye kuti iniyo mukakapezapo wina atatu, wina 4, wina awiri, ndiye kuti akapezapo mavoti okwana mwakuti mwapungula mavoti ache. Chimenecho nchimene tifuna, ndipo mukatero choncho ndiye kuti awa sapambana. Chimene akuyesesa munjira ina iliyonse ndikufuna kupungula mavoti pogwiritsa ntchito zipani kuti zime payokha. Ndimafuna chenjezo langa ndiwauza Malawi kuti president ndi chipani china chilichonse chimene anene kuti tiyenda tokha, muchenjere pakuvota kwanu. Sakufuna kuwombola dziko lino, sakufuna kukonza dziko lino, alandiriratu zimabiliyoni zofuna kuchepesa mavoti amene angakhale a APM kuti alamule kapena akonze. Dziko lino kutichosa m'manja mwa boma lokhapa, boma lakupha, boma lokweza zinthu, boma lakuba, boma lopanda democracy la Dr Chakwera. Ndimalize motero kunena kuti no, ndipitirira kuyankhula chimenechi, ndipo Amalawi tichenjere, tisapange mistake. Ine ndi Game Changer, Chikondi Chausi. Ndimalize motero kunena kuti sindimaopa, sindimatekeseka, sindingabwerere mbuyo, palibe amene angandiseke pakamwa. Ndipo ine ndi Chikuni Chausi, khwerere nyenye, ndimaopa mzukwa woka. Wonse olimbana ndi ine azaona chinameta nkhanga mpala. Ine ndi Game Changer. Amalawi, osalola zopusa, osalola kulowereredwa. Nthawi yakwana yonena kuti achosedwe pa nkhate matuvi amene waonekera dziko lino, fungo limene likununkha mdziko lino la umphawi, fungo limene likununkha mdziko lino la kukhapidwa kwa wanthu, fungo limene likununkha mdziko lino la zoona zenizeni za ngozi ya malemu Chilima, fungo limene likununkha mdziko lino ya zindalama zobedwa zimene anthu amanga mahotelo, kupanga, kusegula maakaunti maiko akunja. Achokepo amenewo. Ambuye akudaliseni. Ziko.